Geçmeyen ve kuru öksürükler için dut çayı. Önce hazırlanışından bahsedeyim size. Ölçü şöyle olmalı. Bir çay bardağına 1,5 yemek kaşığı dut, kuru dut şeklinde olmalı. Kaynayan suyun içerisine 7 dakikada dut eklenirse, ilave edilirse ve ılıdıktan sonra içilirse çok faydasını görecekler. Nedir faydası? Bir antibiyotik görevi var. İkincisi ateş düşürücü görevi var. Üçüncüsü boğaz enfeksiyonlarına karşı ciddi savaş kazanmış oluyorlar. Biz bunu genelde şöyle sabah ve akşam aç karnına yemeklerden önce öneriyoruz. Yani 5 gün kadar kürü devam ettirmelerini istiyoruz. Birinci, ikinci kürü denildikten sonra hakikaten çok iyi sonuçlarla dönen çok sayıda aktarımıza gelen müşterilerimiz var. Siz de deneyin, şifa bulun.